Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian dalam keadaan baik-baik saja, sehat selalu, dan pastinya bahagia ya guys. Balik lagi sama gue Aldi di channel YouTube Aldi Ride. Kali ini gue mau, ya seperti biasa ya guys, riding ke tempat kerjaan gue. Ya sambil riding ke sana, gue mau lagi ngetes coba pure sound. Alah motor bebek pakai pure sound. Ya, kita nggak tahu guys. Kita coba aja sedikit narik nih, mumpung hari ini harinya agak sepi guys. Jadi kita akan coba. Nah, tunggu tempat sepi guys, ramai gue nggak berani. Gue nggak tahu juga guys ya ini kedengeran apa enggak. Gue pakai knalpot standar. Gue belum ganti knalpot aftermarket gitu ya. Jadi gue nggak tahu suaranya ini kedengeran apa. Mbak E mau kemana Mbak E? Mau tembus kali. Coba lagi guys. Jalannya bergelombang guys. Coba guys. Berani gua. Wow. Di sini banyak berlubang guys jalannya, jadi mesti ekstra hati-hati. Gue juga nggak berani ngebut terus di sini.
Yang pasti kalau lo mau ngebut, pastikan perhitungannya matang. Jangan sampai ngebut ibaratnya ya ibarat deket di limit lah gitu, bahaya lah gitu, bisa-bisa orang jadi kagok. Ibaratnya ngebut di saat kosong aja lah. Ngebut di saat banyak banyak space, banyak escape point gitu. Jadi lo kalau ada apa-apa, lo bisa banyak pilihan untuk pelarian lah gitu, ibaratnya apa ya, escape point ya, tempat pelarian, tempat kabur. Ya, yang pasti kalau lo tahu settingan gue ini untuk ngerekam pure sound, gue coba pakai recorder HP ya guys. Recorder HP gue taruh di bagasi belakang. Gue nggak tahu itu bakal nangkap suara apa enggak. Ntar gue edit deh. Bakaran ketangkap nggak suaranya? Semoga aja ketangkap ya guys, karena ya gue pengen coba aja dengar suaranya bagus apa enggak sih. Oke, udah guys, kalau gitu sekian aja pure sound dari gue, semoga bagus. Jangan lupa untuk subscribe channel gue untuk dukung gue, support terus dengan like, dan jangan lupa komen di bawah guys. Oke guys, thank you banget yang udah nonton, see you next video, wassalam.